Ayang no se bok naikha. Bok, bok. Tabuk chwng charni hi khailai tongo, hire rohorjak tongo. Nangkha dorkar kwrwng, hire bwle nangkha kwrwng. Bumung le maya, bono se swngma naising tongma, bumung ta khaini hi. Chonglaiwi tongo, ayang jogalai tongo. Ayang helelai tongo. Ayang swnai charnai hwnkhe, bumung sakha di, twma khai charnai. Ta chwng swnai charnai ni bumung hwnkhe pork chilli fried rice. Naisa tiko. Pork chilli fried rice. Ta chwng jugalwi tongo, chaoni bagwi. Tei srasani bisingo joto nugwi manai. Omo wngkha capsicum chwng ready khai tongo. Ayang bo tongo, ayang bo swnamnai sai tongo. Piyaj rok se mar ma. Mar swnam de. Ayang gajar rok tongo. Omo da naithok sung kaisa rwla na. Manwi nangnai no bwle? Oya jugal da tongo ayang phunai. Ayang bo he. Wokha toktwi. Tei omo ta se omo kuphur. Cornflower. Cornflower. Rojak. Tei ayang jogalai tongo, ayang mangni le omorok charnai khailai tongo. Tei sersa tongma lai phisnai ta. Akhe mangso sunglai tongo, ayang digi chwng mangso phunuknai. Ete rok mangso de rok. Fry. Mangso fry khai tongo. Tei mangso. Hingke ayang jogal tongo. Ayang gajar bara tongo. Hingke tak ready wnglai tongo. Teisa tongkhe phunuknai nirokno. Bwswk bo thok aro. Karbel hanta khe mangso fry rok. Yang paile yak nai tongo tabok. Tei bwswk bo thok thok hai. Chicken fried. Oh, meat, meat. Yang tongo. Ready khaijak. Indo abe raja. Ale rama sering yang belum ada. Sewari. Professional no rai sai. Five star hotel rogo training roi phaijak singke. Omo thok rok humle jolai jalai khe. Jolai jalai le. Omo bo thok nai khe. Kera kera. De. Assistant cooking. Koloi tongkha. Taika sung tongkha. Nice tika. Omo le lengka thoknai hwna. Omo kaisa tokra kaisa bwswk rok nai ba restaurant rok khe 20 taka. 20 rupees khlainai one piece. One piece na. Tokra laka. Mwkhang sina begra sti sungnaini. Professional sibo. Roi tongo. Tei mas rwna philangkha ayang rice, rice. O mai mas nai ma. Langa jamo bora bo nai ja thoklani. Horo mas se yong hambla. Taksi mas nai kha le wasi wasi mas ya khubla. Omo hai rok. 5-6 din. Tei mai chang nai ya. Ayuk bare na. Ayuk bare khibo. Kaham jati. Motom song sal hwn bahai. Sungnai mas khaisa no hi. Sala kama khe. Lini ha. Khai bejak mungkhe kutung de. Pa. Langa thok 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 la han hai le. Khwk twi si phai tong sala. Pizza sas khai tong hai ang. Pizza khai ni kamo. Pizza sas ma salai nai. Masaya. Masaya je phaljan ni ma, phaljan nai se pizza. Pizza, ba, ale. Sobo naithok khe berai tong. Pizza bai, akoro bai. Ayang fried rice, ba, nice di. Mojak. Ready khailai tong, deska salai ni ha. Snai tongo, je order khainai khaibo, nari bwswk bo naithok khe corn rok berajak. Naithok khe. Tamo sono order khaima o. Pizza sana naikhe. Mwkhang. Kalaisa si. Jesa muchungnai order khaima o. Takhe khok sawi chalai ha. Takhe ready wnglai tong ha chawani. Bahai motom sa alo bohok sing sing tong ble. Biryani de. Fried rice bai imo. Pork chilli. Pork chilli. Maise yong bai lanta. Nwng no tak de chanai, jero chanai ta tu. Eke ready khai jaha, ready. Ready khai jaha. Ta yang nasi bok nai kha. Bok, bok. Oh, jan kolsa kolsa. Aswk de. Khibi sirna jar sa mai khe borok khil sa cha. Sakolo tiro ta hai pa ja mer suk jak sana. Haliya thok. Hingke spoon bai ya dikuro. Spoon ulo jaga tong hai tong. Piece kaisa kaisa sma manai. Ready khai dong ya. Ha? Thogo. Nirok la thok de thoi sala de. Thogo. Mo de lai waisa ya ko sikara saroi do. Ai so waka ko ko mang ha. Khasra lo moisa ya handa. Saya phu. Stephen thogo. Stephen sai do. Thogo ma handa. Bakra ma song na. Blue color sujak nai. Sa sedung liang ba. Ang kurang ma joi ma ton ta. Sok sedung ta. Bo khe mangso thokjak ya. Mangso sara mai chai tongo.